Fala, Chico, aqui me bota, não. Bui! Çiçeklerin bari mağın kalgan sağın gitti. Так, видео бастал, да? Не деп бастаймыз? Видеоны. А сон бар күстер сүйтеді. В общем, сүйтсу ядамыз, а? Онда кет. Ассалаума алейкум, құрметті көрермендер, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге арке жерде дәл қазір менің қасымда Адайс Кизет. Ассалаума алейкум, достар, сіздермен ойласып. Короче, достар, бүгін біз ойында, яғни әлі событияға шықпаған қарумен Аян екеуміз рейтингте топ 1 алатын боламыз. Ол не десеңіздер, ол әрине Скар. Мегадалон ба? Купидон. Мегадалон. Мегадалон. Типа, ең үлкен акула деген сияқты, мінекей дәл қазір Аянның қолында көріп тұрсыздар. Арман, сен неге өз аккаунтымен ойнамадың десеңіздер, өйткені ол менде жоқ. Мен әдейі қолмаймын. Шығыздың аккаунтына кіріп алып, короче, өзімнің сетімді жасап аламын. Короче, достар, дәл қазір каналға тіркеліп, лайк басып, ары қарай біздің ойынымызды тамашалаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Кеттік, Аян, үш дегенді бастаймыз. 1, 2, 3, go! А, ойбай, осы жерім. Қоя бер, мақұл. Негізі біз топ 1-ді рейтингте алғымыз келген. Но бірақтан да осындай қызықты сәттер өте көп болды. Петух тауған соң, петух. Сен де чөнің адам бар ма? Адам. Денесін тесіп тұрған. Хорош, хорош, сейф там, сейф там. Мен аяқта ең кішкене атпайды ау дейтін жақтан сүйт. Че төбеде тұра бер, бар адам ма? Топ сенде. Бәлі санға айбарам ма енді? Бер жақтан келесің, ой, мен абылып. Қан ай, ай, түсім жерге ақыры. Түсе саш. Оңқып қалды ей, түсе саш бұнда. Күт күт сол жүрді күт. Бұл бұл бұл. Тезіз босай. Ат білә өзі зорға келетін адамға тезіз босай деп қоямыз. Соғыш, тезіз босай деп қоямыз. Арам, там, там, там. Көри, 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 арам. Менеджері тастан. Абаля. Опасный жрец сильнец. Все, нокнул. Опасно, оттяжка. Опа, артна, да, отряд. Опа, опа, был долго. Тес, Аян, давай, Денис, тес, хорош! Чигар, Аян. Так, бүгін екемізде құлаудан бастадық па, не қылдық, ә? Ә, төбеден біреу нок деп тұрам, екінші сұр, па, идей. Арам, так, арам, там, арам. Деп, бірген, дым жоқ. Аптечка жоқ, дым жоқ. Я как жетон на топ 3. О, и аптечка рукин жетон, да как раз. Опа, опа, все, кит, игры вали. Так, о, Скар! Опа, Скар жатыр, ай. Ты наш Скар, ты наш Скар. Го. Син видео. На, и аптечка сад мне еще. Аптечка, аптечка, аптечка. Синя варма, синя варма. Скар ма? Я. Эль, так Скар. Че, мен, екін сіз тазда. Кет, деп тоқта, ана ақ көкелерін чөтті біз күтіп тұрған сияқты. Не сеймісің? Бірімес, бірімес, рашым, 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 go, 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 давай, давай, арты қарама, давай, Аян, давай, Аян. Ой, ой, Аян. Все, все, Аян. Атмина, раш. Сейф там, сейф там, сейф там, сейф там, хорош, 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 идут все, он скатрит. Аян. Ким ватын, ястреба надо. Ах ты, ким ватын, бля. Мен жоқ деп ойлап тұрмын. Сол, сол, сол. Нихуя дейсің да, бүйтесің. Дүрү түтү дүрү дүрү түкс түкс түкс. Эй, сөт дүрү. Я. Ой, сад. Сад ис детка. Э, в смысле детка, я? Э, қайсай, э, қайсай, қайсай. Э, қайсай. Сам отпа кеттім. Э, мата, мата. Анекта матсты жиксе секет. Жасықсыз матсты. Кет. Э, аян. Қадықтамашы! Қадығың бар ма не? Қызған жақ! Ауыш бе! Бұл, бұл, жақсы, жақсы. Жүрек әйін керек. Мен метке ойын жүрек. Метке ғайқы қойдың. Жа, пиққа деп айта салу қиын ба? Ана қаршы сен, әдей мен картаны ашсынып әдей алда шық беттің ғой, ә? Ә, заты өлтірсе сен бірінші өлтіретінші. Жүрінді ма, мен скиловый игрок қа? Скелет кеше классикада 27-ге қылсаң көрүш. Базар жоқ, базар жоқ. 20 литрін бәрі басына тиді жарты оған. Базар жоқ, базар жоқ. Ә, пруф или слит? Айсы? Слит, слит. А, болды. Атрет, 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 жеге, атрет. Кән? Жеге, деба? Жеге, жеге, жеге. О, дом болса, дом болса, дом болса.
Бомбасы жетіп ұшып кетті. Рашим, Рашим, ребята, пошел, пошел, пошел. Точно. Пошел, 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 пошел. Брю минус, жиги, брю минус. Все, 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 жиги, до конца Рашим, до конца Рашим. Все, гет, ей на Рашим. На, все, все, ребята, по сути, я лутаюсь. Аян, кыр-кыр-кыр, Аян. Брю, ногти тебе кыр. Кыр. Ойбай, кыр дейсіме кеттің. Бар, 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 брю, ногти тебе кеттің. Просто лоу, көтер отқан шығар. Баратын, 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 баратын. Хорош. А, оп, спада, надо, кеттік, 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 йоу. Не, сон. Хашпа, кем батын, ма. Бой. Айыр жүрген, сон. Партияшку. Аян, мен ескар бар, ке. Опа, спортка, кеттік. Мен тұрп. Ой, альянс боламыз, так, қайда барамыз? Ой, пикер айтамыз. Мен қолым қасында тұр, Аян, Аян, Коробка, коробка. Балам, балам, дұрыстап жүр, алдымызда адам. Қайсы адам? Опа, екеуін соямыз деп. Нок. Отсық бал, отсық бал. Хорош, хорош. Мен жоғара өтерген, наурыз басқадан кезде дайтесі көтер кез. Сен төбеген. Несізгеніңіз не, Аян? Фулхет бердім, фулхет бердім. Молодысе. На жерде негізі біз өлетін ек, айтайын ба? Рандом, рандом бастан тек көтеп қойшы. Прикинь. Не, удача это не, удача, удача это вера дейді. Жақсы, короче, түсіндім о. Вера это труп Никиты. Труп Никиты. Никита, короче. Шопыр бала отыр кеттік. Бас. Давай, жүр, балам давай. Балам давай, газды бас, кәм бірге салым, давай. Қорқпай дейсіш. Бәлен, танымал болып көтіп, ошым. Ошым, сабақтан қалып, адам, адам, адам. Неге, жаман дрифт ауа дейтші мен? Құрсын, неге түсін, а? Хорош, хорош, сейфтам, сейфтам, сейфтам. Бәлен, аяқ күтедір, менде сенка жоғы кен ғой бермейсің, мастенка. Менде атырет, менде атырет. Өй. Менде атырет, жеге, жеге, менде атырет. Маңғырайш, маңғырайш кім. Дұрмат, дұрмат. Шелді. Кім? Ой. Шеже, джин. Дай кетпе, дай кетпе. Кім дай кетпе, айрым на. Берген на. Отырғаш. Бір орында. Барсай, барсай. Эй, лота дейді алып қос. Айырсай бар. Лота дейді. Айырсай бар. Қайда ол? Ой, бәне. О, мама, бәрі зәжімші. Шитер сұватса қыдан ақ. Атрет, атрет, жеге, атрет, атрет, жеге. Еру түрп көрін, все, 159 дұрын. Минус, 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 дәбей, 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 дәбей. Хорош, адайыз, хорош, рахмет, рахмет. Алмат. Бізге не келді ба? Не келді, пошта. Е, Алиэкспресстен. Бәлен, чизгіле деген е? Сенкілерің бәрі маған қалған саған кетті. Бақандай үш сенка жатты, біреуін қиғаныңдағы. Құласаң көтерер ем. Қандай үші өй, еба үші өй болса беретін ем, ұл түрзе өй жатты. Аға, онда бермен қой, тасташ. Мән, өң қиңезден бағашты. Мән үші ойбай, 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 мәкті адам. Төртеуден нешеу қалды? Қытты? Мені өзімнің жинап жүрген 6 сенкім бұған негізі. Нок. Хорош, хорош, я жүр. Рахмет, рахмет. Қарғыр сәйтш. Қарғыр сәйтш. Кем атын, сейфтам, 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 сейфтам. Какой сейф төбеде анау? Ах, ты кем атын. Сейфтам, сейфтам. Ай, пойсын ба, сүнде адам өлтірмедің деп. Отряд, отряд, опа, врубляться. Опа, давай, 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 да, хорош, хорош, хорош. Оно, непонятно, не смотри. Да, оно, оно, еле-еле, велкмен, ведь не стинь его от ханда, блядь. Он да, велкке, ора, протн, жинь его от отцов, всем бараться, да, короче, я кинь нахуй. Ладно. Хорош, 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 хорош.
Бәрін аян аяқта. Сен қиман, сен қан құдай өзі берді ғой. Қол жүрмәтір. Келес жыл түсірек шет. Тастай, осы жыл түсіріп тек. Ақыр кет баратырқ қо? Түсіріп кетек. Оптында. Кет баратырқ сені. Өлің де басын ба, жынды ма? Жоқ. Келес жылға өт баратқан жоқпыз ба, типа? Дұрыс сап, түсіндір ойсай? Мақ, жақсы, жақсы. Хорош, хорош, хорош. Солықта, солықта. Да, епа, хорош. Это тупо, оттяжка. Оттяжку дал, голову дал, голову дал. Хорош, хорош. Дави, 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 дави. Хорош, блин, айт, ну дави. Хорош, хорош, тупо, оттяжка. Вообще, если да, спрям. Короче, прям, ебал, сен камера жақын тұрма. Ебал, камера жақын тұрма. Жаңмен мешет етіп атыр қарауы. Хорош, хорош. Солдат. Ребята, не раште. Арттан датты ғо, саған арттан датты ғо. Қатты, қатты, қатты. Қатты ж ленгірді, ленгірді. Негізі Адайс екеуміз рейтингте топ 1 шынымен алғымыз келген. Но бірақтан да күлкілі моменттер өте көп болды. Есесіне сізге жақсы көңіл күй сыйладық деген ойдамыз. Егер де осы видео ұнаса, дәл қазір астына түсіп подписаться деген кнопканы басып, және де осы видеоға лайк басып, кереметте комментария қалдырыңыз. Келесі видеоларда кездескенше.